Christian Labu number 322, Pilgâl nisa'n ka lunggil a hun salvâk tai. Pilgâl nisa'n ka lunggil a hun salvâk tai. Ka thamuan ziak a kalchawi in, ka gentheina limna'n a chang ta. Pa thununna ka thawkmua suan uh hi. Pa thununna ka thawk lai in, lungngai mithi'n ei chupi nisin in, ka ngaithiam ngai puai ka Pa hepina. Thunun lo lo, khawlai nau gual hi chu kei puai. Ka pianna Lal thisan a hi, gilona sêm ding ka kiphal dia, kumtuang ah um ding Lalpa na lo chu. Pa thununna ka thawk lai in, lungngai mithi'n ei chupi nisin in, ka ngaithiam ngai puai ka Pa hepina. Kei â ding a ka hin sung in ka lim thei puai. Ka Lal Khrista kona gual a, i sak maicham ah ka kipiak chu, malsawmna tui thianghlimna'n a hun tua. Pa thununna ka thawk lai in, lungngai mithi'n ei chupi nisin in, ka ngaithiam ngai puai ka Pa hepina. Mansawl khawpi ah hin mun le gam ka nei puai. Ka Lal Khrista a mu tawpna chu puan lai kiang lam a chia ing ka, Salem khang a khi mun hang chang na ka. Pa thununna ka thawk lai in, lungngai mithi'n ei chupi nisin in, ka ngaithiam ngai puai ka Pa hepina. Nang a ka hi ei ngilsak kit ka Lal Jesu. La hing ta ding ei hinsak in, nang lai ka le ka ngai hi, ka kalchawite hi ka thu hi ta. Pa thununna ka thawk lai in, lungngai mithi'n ei chupi nisin in, ka ngaithiam ngai puai ka Pa hepina. Pathian chibai bûk hitiu. Pathian chu i kisêlnau leh i hâtnau, lungkham lai ah panpi vak zing naicha um ahi. Leilung hi hung danglam in, tuisuagiat lailung a tângte le kithing in, a tuite chu kizung zung in, phûl bul bul ziang henla, a kinawk nasat ziakin tângte hi kiling dup dup ziang maleh lau puai tiu. Pathian mangkuan in pauchapna nei hitiu. Lalpa, hun pha lei pi, hun bul a pat in Home Crusade ka pat lai u pat in lei umpi a, tuzan Lalpa, nangma'n lei puitung kit a, ni 13 zan tiang chan pha nangma tawh kipawlkhawmna hun, hun nuam tak mai lei siampiak ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Lalpa, zia khawvel hi ka et vel uh hi chun lungngaina ding tamtak a um a, Lalpa, gitlona in gam a la hi ziang ta maleh le, ka theitawp un nangma ka hung bêl u. Ka hi bang bang un Lalpa, la ma-âng ka hung kilang kit uh ahi. Lungsiat tak mai in tu zan program ka hung matna ding uh hile nangma'n ei umpi inlang, lungsiat tak mai in speaker le nangma'n hung mangcha thak kit inla, la pâkna la tungtawn in nangma'n ka lungthim un thu hung gen ei hung hopi dingin le la thagau pawlna thak tak in ka hung don kit ui. Ka kimat hun sung un nangma'n Lalpa, la khut hat in ei vop ah ei umpi dingin, la panpina ngaina'n ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don uhi. Amen. Thupuan ngai zom hitin u. Tuni ni 13 i tung to tau a, bul i pat u pat in buaina umlo in Home Crusade program i chia to zel thei u, Pathian umpina i chang tak zet e ti mu thei um ziakin Pathian kiang in kipâk thu vêl in i gen u hen la. Home Crusade a la simtute, mimal hita hen lang, sungkuan hita hen lang, i thei dan dan u, Home Crusade YouTube mangcha leh entute zosia doisakna hung lan kawm in, program gunchu tak ah le en zom dingin le chialna ka hung bawl a. Program tuzan ah thugentu ding ahile Tangval M. Sasang, revival speaker uh ahi. Chuleh zing ni 14 a pat ni 16 tiang khu revival speaker Pu Kamzathang a pat Pathian thu ngaitha kit ding i hiu. Tu'in Pathian thu ngaithâkna lam lut to dingin kisai tin uh. Pathian thu i genpiaktu ding i revival speaker uh Tangval M. Sasang, Pathian kithuapina chang ah a hun man tamtak lua dingin i ko tau ahi. Kipâk um a, tuzan hun tiang in Lalpa'n Home Crusade programte haw maban sawm thei leh mang theina lai in ei pui a, zia tiang ah ei pui tungtu Pathian lopina a masa'n i piau ahi. Tuzan hun ah hin Pathian thu holim khawm kit ding i hi ziak un tuzan ah hin Pathian nai ti thupi ah i mat zing lai ahin, zan nitâk ah thupi ban kha vak sawn kit hitin uh. Tuzan hun ah hin thupi ding ah ka vak doitel kit khat chu ahile, Pathian malsawmna dong dingin ti hi thupi mang in Pathian thu a la holim leu hin doi um ka sa. Pathian thu thiangtho mun ni a la sim thai tin uh. Siamtilbu, Genesis bung 12 châng 1 châng 2. Siamtilbu, Genesis bung 12 châng 1 châng 2, châng 3-na tiang sim hitin uh. Chuleh Rom bung 8 châng 17-na. Chun Lalpa chun Abraham kiang in, La khaw lam pat leh la chanaute lak ah pat leh la pa in ah kipat pawt inla, gam ka etsakna di lam ah chun chia in. Chutichun nam lopi tak in hung siam ding ka hi; hun maljawl ing ka tin, la min hi lian ing ka tin. Chun nang chu maljawlna hi'nla, chun kuale nang hun maljawl tapo maljawl ing ka tin, hânsia hun law tapo chu hânsia law ing ka, ama ah namtin na vâk in nau, a ti. Rom bung 8 châng 17. A chate i hiu chun a golua dingte i hiu a, Pathian golua ding chu i hiu a, tichun Khrista tawh a golua khawm ding i hi tau ahi. Ziaziak ah chun ama tawh i thok ua chun ama tawh lopina le chang khawm ding i hiu. Lalpa'n a thu i leng ua dingin mal ei sawmpiak hen la, pauchapna vak mang ka. Lalpa, la hepina mak tak mai ka chang u. Khawvel buai um leh hun haksate kâl in nangma thu ah chan nei thei ding ah lei siam ziakin Lalpa, la malsawmnate ziakin kipâk in la kiang kipâk thu ka gen ahi. Tuzan hun ah hin mipite masang leh mipite tawh nangma kâl ah palai dingin keima'n mun ka hung lût a, Lalpa, program zosia leh keima hinna le la khut in ka hung kikolsak a, mipite poimaw ding keima'n ka he pua, nang in la he suak kei ahi. Mipite poimaw ding la thu hung malsawm inla, Keima'n le la thu hi ka phatchuampi pha lo ding khop hial in, Lalpa, la thu hung puangzak intin la panpina ka don ahi. Lopina zosia nang â dingin, program zosia leh ka hun uh leh ka hinnau, ka Lalpau Jesu min la khut in ka hung kikolsak uh ahi. Amen. Tuzan hun in Pathian malsawmna dong dingin ti hi thupi ah i mat ding un doi um ka sak chu ahi. Zan nitâk hun ah khan gitlo silthiang a ngaidam ti thu mang in, lei leh van kichamna leh Pathian leh mihingte kichamna thu ah khan i la holim khawm u. Tuni hin thisan a tat gitlo silthiang leh ngaidamte i hi ziak un, Pathian in a ngaidam tâkte, Pathian in a silthiang a midik a simte chu a goluatu ding ah a têlte, malsawm ding ah Pathian in a têlte i hi ziak un tuni hun ah hin eimau Pathian malsawmna chang ding ah i kiguat dan uh leh Pathian in ei koi dan ti hi, tuzan hun ah hin i thupi ah hin ka vak khendok a. Malsawmna dong ding ah nangma la kiguat dan bang gual ahi em? Ahiloleh Pathian in ei koi dan bang gual a hem ti hi, tuzan ah i vak gen nop ahi. Tunin Pathian malsawmna chang ding leh a goluatu ding ah têldaw leh kodaw sukthiang i hi tâk nung ua hin, eima i kikoinau hi khoi tak gam ah kikoi i hiu em? Pathian malsawmna chang ding ah kikoi a hem, ahiloleh malsawmna chang tâk ah kikoi lo i hiu em ti hi, tuzan hun hin eimau lamkai zawk hi ki enchian thak kit leu hin ti hi, mipite i kichial nopna ahi. Abraham chu Pathian malsawmna chang dingin Pathian in a la kodok a. Zia khawvel ah hin malsawmna Abraham chau kha hilo in, mi zosia hi malsawmna chang ding ah Pathian in a ko ahi. Malsawmna dong ding bep hilo in, a malsawmna leh Pathian gote hi chênchil ding leh nei ding ah hin, tuni hin a chate i hiu ti hi ka vak gen nuam ahi. Hausat ding i nuam u, nei ding i nuam u, hausat nuam lo hi khat cha le um ding ka gingcha pua. Hausat nomna ziakin lim leh mêl mang hial hial in na i sêm u. Biakin kai man lo khop hial hial in na i sêm u. Ahilole, in a poimawteu lam in i lungthim uh i piau a. Biakin kai ding, Pathian thu ahilole insung maichâm, Bible sim dingte haw sâng in i na lam zawk un i lungthim uh i pe sek uh hi in ka he ahi. Tuni hin eimau hin malsawmna chang dingin chu i kisau a. Zia tak ah Pathian a kipat a malsawmna kha lâklut tei gua in mitinte hi nasa tak in i buai tau ahi. Ei pe dingtu Pathian ahi lam hi i hetlo a di aw ti thei khop hial in, Lalpa lungdamsak in, a lungtuak leng malsawmna zosia hi Pathian in ei pe thei ahi ti hi, tuzan hun ah hin ngaitua thak kit hitin uh. A pe dingpa lunglam hawl lo ah, a malsawmna chau chau i hawl u, malsawmna del ah ei tai vel vel ziang uh hin chu, ei pe dingpa hi a kipâkna de aw ti hi ka ngaitua ahi. Tunin malsawmna dong tâk dingin kisa i tiu, Pathian malsawmna dong dingin kisa i tiu ti hi mipite haw zosia ka hung chial nopna ahi. Pathian in hausa lo ding ti ah ordination a bawl a um pua. A genthei mawngmawng ding ah a namdet le a um chuam diak lo ahi. Zia khawvel ah hin hausakna leh nopsakna hi Lalpa lungtuakte'n a chan ding ahi ti in, tunin Lalpa'n khenchuam neilo in, mani hina dungzui chiat ah hin Pathian in ei pui ahi. Chanchinpha Mathai ziak bung 5 châng 3na chun, thagau lam ah gentheite chu mi vangpha ahiu, vangam chu amau â ding ahi ngal a, thamuan a um ding ahi ngal u, a ti. Thagau lam ah gentheite chu mi vangpha ahiu, thamuan a um ding ahi ngal un. Pathian min ziak ah chân ngamte, Pathian min ziak ah genthei ding khawksa lo ah pangte, thagau lam ah Pathian thu ahi nâk leh tui ziangte, thildang zosia sâng ah Pathian thu ngaisâng pente, a lopi pen ah, a hinkhua ah, a sâng pen ah Pathian koi theite chu mi vangpha ahiu, thamuan a um ding ahiu. Thina ziak ah lungngaite chu mi vangpha ahiu, thamuan a um ding ahi ngal u. Chuleh, châng 5-na hin mi nunnêm takte chu mi vangpha ahiu, leigo hi lua ding ahi ngal u. Mi nunnêmte, Pathian ngaisângte, mi thunuai golte, zia gual mite chun Pathian malsawmna chang ding ahiu ti i Bible in ei la kawkmu leh Pathian in ei la doisakna chu ahi. Tunin Pathian malsawmna dong tâk i hi pua ua a deu ti hi ka ngaituana'n a um. I pu leh pa khang ah kipat ah sum leh pai a la kihawl a, in chên ding nuam a, lim leh mêl mang hial hial in na i sêm u, thei patawp sua in pan i lau a, mite sâng sâng in le i sêm tam zaw le ahi mai thei. Himaleh i hausa diak pua ua, hausakna doi zosia hinle hausakna a chang diak puai tina ahi. Amavang, zia tak ah a lampi hawte, Lalpa lungtuakte chun zia tak leigo hi a lua ding uh ahi ti hi i Bible in ei la kawkmu nop chu ahi. Ei mite hi hausak dan thiamlote a kihi. 10,000 nei kha lote'n 10,000 a hung kua ahileh, midang bangma sim lo. 1,00,000 nei kha lote'n 1,00,000 a hung kua leh, zu ne kha lote'n zu hung ne, khamna thei a hung kihel. Biakin lam sâng ah taksa nopsakna ngaisângte, neukhat a hung mu tam deu ah, sum tam deu a hung kua leh, zip leh kâl, ahiloleh thil hoi tak tak doi pai, gari hung nei a, ahiloleh building hoi tak tak, in hoi tak tak nei a, a sung ah chunna nuam tak tak i hung nei ahileh, biakin lam sâng ah TV phung ah chut nuamsa zawte, Pathian thu a kimatchâk sâng ah ama chênna in nuamsa zawte, malsawmna i chan phat tak ua hileh, ei pepa Pathian hemil sekte i hi ziak ua hi, Pathian malsawmna hi kichang theilo a deu ti hi ka ngaituana'n a um ahi. Thil hoi thil pha i chan phat tak ua leh, Lalpa'n ei malsawm a, zat hi ka nei a, insung maichâm siam a, sawm ah khat ding, thilpiak ding khendok a, Pathian kiang ah kipâk thugen hi kitam lo mai thei ahi. Tunin ei pepa Pathian lam zawk hi ha nai in nai leu hin, malsawmna tam zaw chang ding i hiu ti ka gen nuam ahi. Mun khat ah an ka nêk khawmnau in, upa pu'n sa tang khat ei pia. Kipâk a um ne e ka ti leh, e, zia haw kha gen ngailo ahi, a ti. Bang a ti maw, phal lo maw ka ti leh, phal lo chu hi mawng diak lo hile le, ka kipâk hi ti hi ei piak be in tina ahi, a ti. Mi kiang ah i nei khat i pia, thilpha i piak ah, a kipâk ua hileh a ban piak be ding chu i lung ah um ahi. Thilpha i bawl piak leh le kipâk lo, a kipâk a hem a kipâk lo a hem le kihelo, pau lo phun lo a um khu, ahiloleh a hung kiletsak thim ua hem, bang a ei sim bêk lo a hem a um u leh chu i piaksa kha le va lâk kit ziang i lung ah um ahi. Tunin malsawmna chang ding ah i kisingsaknau a hin, Lalpa kipat ah i chanteu hi, Lalpa ka kipâk ni e ti a, Pathian kiang ah kipâk thugen tamte'n malsawmna a chang tam ui ka ti ahi. Tunin malsawmna i channau kipat ah Pathian kiang ah kipâk thugen ding neilo le i hi mai thei. Pathian kiang ah ka kipâkna ding a um puai, kipâk thugenna ding ka he puai i ti mai thei ui. Tunin malsawmna i chanteu hi a vêl in gel thak kit leu hin, Pathian kiang ah kipâk thugen sênlo i nei ui ka ti ahi. Teksia kum 70, kum 80 mi khat hospital in hapta khat vêl a va um a, ahileh oxygen a tua ua, a hung dam kit pai a. A bill chu a piak ua ahileh, a lak ah sim ahi phat in, a bill chu a en a, a mitthi a luang in a kap ta. A leh doctor pa chun, a bill piak ding sum leh pai nei zo lo hi'n a ti in, he pu, bang a ti a kap le hem, sum piak ding nei zo lo le hem a ti. Sum vang ka nei hi, ka pe la puai. Himaleh, kum 70, kum 80 lam ka hi ta'n. Hapta khat mai mai hospital ka dam sung ahi, tuni tiang ahi, hospital hapta khat vêl mai mai um ka hi. Hapta khat ka um sung a bill hi a lak ah sim ahi'n. Tuni hin Pathian in ei pui dan hi ka ngaitua leh ka kipâk talua kap ka hi. Kum 70, kum 80 sung Pathian in oxygen thiangtho ei pia, oxygen kitua lo in, boruak thiangtho tak in ei chawm a, dam theina ei pia, kum 70, kum 80 hi ken a bill pe ding hileng ka piak zaw lo ding ahi. Himaleh Pathian in a thawn in a bill ei piak piak a. Tunin Pathian ka chung ah a phatna hi ka ngaitua leh a lopi talua, Pathian âng ah kipâk ah kap ka hi a ti. Kipâkna ding ka he puai. Inchen khawsak in ka vangsia. Sum leh pai in ka tasam a, ahiloleh dam theina lam in ka tasam, ahiloleh nêk leh dawn, insung mi ah kituakna leh kiunauna, kichamna lam in ka tasam. Ka genthei in ka haksa'n, Pathian kiang ah kipâk thugenna ding hi chu ka nei puai i ti mai thei ui. Himaleh maw, tuni hin Lalpa'n taksa bukim tak ah ei siam mai mai ziak ah hinle Pathian kiang ah kipâk thugen sênlo i nei ui ka ti ahi. Mitthumte'n, mit kinei hen lang, Pathian thu kisim hen lang, kikalsuan hen lang, Pathian chanchinpha thu i kipuang leh ti a nuam u. Mit man tam dan a heu a. Khut neilote'n khut kinei hen lang, kisêm hen lang, kibawl hen lang, gentheite panpina in ka tha leh zung hi kisêng hen lang, ahiloleh Pathian nasepna in ka khut leh keng kimang leh ti in, khut man tam dan a heu a, khut nei a nuam tun tun uh ahi. Keng neilote'n keng in lam kizawt thei hen lang, Pathian na kisêm leh ti hi a lungthim uh ahi. Tunin khut leh keng neilote khu en ti, tuni hin Lalpa'n khut leh keng bukim tak ah ei siam hi i vang uh pha talua ahi. Ziaziak mai mai a hinle, Lalpa khut leh keng bukim tak ah lei siam ziakin ka kipâk hi, ti ti leu hinle, i dit sên lo ding uh Pathian phatna i chung ua um ahi. Kipâk thugenna ding ka he puai. Kipâkna ding ka he puai. Ka insung vangsiatna'n a dim a, ahiloleh keima mimal ziang inle haksatna leh vangsiatna tâksapna'n ka dim a, bang hiam ka kipâkna ding la ti mai thei. Tuni hin zia khawvel dam sung hun chomcha sung ah Pathian ko thei leh Pathian hawl thei ah, Pathian nai thei ah la um hi la vangpha ahi. Pathian ko man talo, kisiampha man talo, Pathian lam bêl man talo a la thi tate, kumtuang gawtmun a chia dingte khu vak ngaitua ti. Amau â ding kisikna hun a um talo ahi. Tunin kisik theina ding hun chance i neina lai uh hi mi vangpha tak ahiu. Taksa bukim lote, khut leh keng bukim lote, pianphung ah mi phazo lote haw'n tunin kingaise mai puai tin, khawvel gam ah hin bukim lo in um maleu hin, Lalpa gam i tun phat tak ua hileh bukim ta ding hiu ti hi tuni hin ngaitua thak kit in, Lalpa gam ah chun chanvo lopi tak, tua taksa bukimte leh a bukim lote le Pathian gam ah chun kibang vek ta ding hiu ti hi tunin ngaitua thak kit hitin uh. Pathian lam bêl hitiu ka ti ahi. Zia tak ah thagau lam malsawmna chang dingin tuni hin Pathian in ei ko uh ahi. Calvary in Jesu'n ei nai ta. Pathian in Calvary tiang ah ei nai tâk ziakin, ei un tuni hin kipan hitin Pathian nai tai tiu ka ti ahi. Zia malsawmna chang ding ah chun ko i hiu. Tunin malsawmna i chan theilonau hi eimau lam zawk i kisak fel lo ziak uh le ahi mai thei. Tunin malsawmna i chan theina dingin a field ding hi siam phot hitin uh. Eima lam zawk hi kisiamtu phot in, Lalpa, zia hi ka mamaw hi ei pia'n tin don leu hin, Pathian chun a chate â ding ah it a neilo ahi. A field ding siam lo hialpi ah malsawmna dot kiti hi chu thil haksa tak ahi. Lenna ka doi hi Lalpa ei pia ti in, ei pen ta mawng leh bang gual ah etkol di, khoi tak ah koi di? A koina di le um pua'n tin, a etkolna zia le um lo ding ahi. Piak le ei pe ngai ngai lo ding ahi. A field ding siamtu in zia hi ka mamaw hi, zia hi a poimaw hi ti leu hin, Lalpa'n a chate poimaw a he talua ahi. La lungngaina, la beidonna, la haksatna zosia Pathian chung ah la ngak ding hi Pathian in a doi ahi. Tunin Pathian zai ngak hi thil haksa tak ahi ti hi, coordinator pu kipat a khan message i ngaithau a. Pathian zai ngak hi a hak a, Pathian hi chan le a chan chuam a. Ei mite ngak ding ah chu haksa deu tho chu a nai. I don a, i ti hun ah i mu lo phat tak ahileh Pathian hile um lo khat to ahi dia aw i ti suk kit a. I ginnau hile neukhat a dawng deu ahi dia aw, ahiloleh i ginnau hi tawm deu a dia aw. Pathian kiang ah malsawmna i don a, i dot zaw a amen i ti leh, lawting ding ah kigingcha lo, i lawtin sun sun leh le mak kisa hial ing ti vel. Tunin i Pathian ginna lam uh leh Pathian i nai dan uh hi ngaitua thak kit in, malsawmna dong tâk ka hi em ti hi eimau lam zawk hi operation kibawl thak leu in doi um ka sa ahi. I taksante kiang lo ngal ahi, i go thil, thilpha hi kikolsak kha lo ahi. I taksante kiang chau hi thilpha hi kikoi sek ahi. Insung ah le i go koina chu thingkuang sung ah hem, ahiloleh almirah sung ah hem, khoi tak ah hem khat ahi i go thilpha chu kikoi sek ahi. Zia i go koina chabi kha chu mi zosia kiang in kikoi lo ahi. Insung khat hi chiat chiat leh le, nu leh pa'n a kol lo leh a dang hin kikhoi kha bêk bêk lo. Khoi khâk tawp leh le insung ah le a khoi ding dawl taksan dawl a um a. Chabi hi ama'n sukha leh, a la su chavai intin, a la su mang in a ti a, i ginchâk lo leh insung mi hi chiat chiat leh le um ahi. Ginchâk bêk lote kiang ah kha chu thilpha kikoina chabi kha kikoi ngailo ahi. Chate lak ah i taksan diak, ahiloleh ginchâk diak, thutak ah i hette chau khan zia chabi kha a khoi kha sek uh ahi. Tunin zia khawvel ah hausakna gote haw zosia hileh Pathian in a taksante kiang in a kolsak sek ahi ti ka gen nuam ahi. Ama kiang ah hin hausakna kikoi hen la hileh, zu nêkna'n sa nêkna'n mang intin, Keima ei hetmilna leh keima ei dona in mang in na ti ah Pathian in hausakna go a kolsak lo le tamtak um dingin ka ngaitua. Pathian in ei koina gam hi khoi tak gam ahi? Eimau i kikoina gam hi khoi tak gam hem ti hi tuni hun ah hin ngaitua thak kit hitiu. Abraham chu Pathian in malsawm dingin a ko a. Abraham, la chênna, la pa in le, la khua leh la veng leh a gam leisiat nusia inlang, gam ka tep piakna gam ah chun chia in. Zia tak gam ah chun keima'n hung malsawm ing ka tin. La suan la pâk hi pung ing ka tin, nam lopi tak in hung siam ing ka tin. Van a âksi zat leh lei a piau nêl zat hial in la suante hi pung ding ka hi. Zia tak Kanaan gam chu keima'n la suan la pâkte chênna dingin hung malsawm ing ka tin, hung pe ding ka hi. Zia tak gam ah chun chia in ti in Pathian in Abraham chu malsawm dingin a ko ahi. Ko in um maleh kipandok lo in chia lo leh malsawmna dong diak lo ding ahi. A kipandok a, a kopa Pathian kha taksang ah ama khan a kinga top mai a, ziak ah khan malsawmna a chang ahi. Lamkâl in gilkialna le tuak intin, thalêk gam keu ah chun nisat ziak a hem, ahiloleh dangchâkna a hem, gilkialna hem, tâksamna lian tak le tuak ding ahi. Himaleh haksatna ziak ah khan a kisubuai pua. Ei kopa Pathian hing ahi ti a hetchian ziakin a taksang top mai ahi. A chia a, Aigupta lengpa chun a zi a la lâkpiak kit a. Zia hun ah chun le a Pathian kha a phatsan diak pua. A pedok kit a, Gerar lengpa chun a zi a la lâkpiak kit a. Himaleh a zi um talo, a lungsiat pen le lâkpiak a um ta, zia hun lai tak ah Abraham lunggel ding hi ka ngaitua. A beidon ding dan. Lalpa, ei kodoktu kha Pathian hing la hi. Tunin ka tunna gam hile ka he zo ta pua. Ka chiana ding le khoi tak gam ahile ka he zo ta puai. Ka zi la ei lâkpiak kit tau in, tunin bangti ding ka hem ti in Abraham kha phun nawi hen la, Pathian chu nusia le le oimaw a um puai ka ti chu. Himaleh a nusia diak pua, Lalpa, haksa le le hung zui ham ham ing ka. Ei kopa Pathian kha Pathian hing la hi. Ka tunna gam le ka he pua, lei tep piakna gam le ka he pua, ka chiana ding le ka he puai. Himaleh nangma chu Pathian hing la hi ziakin hung zui ham ham ding ka hi ti. Abraham thupukna, a hânsanna leh a kipumpiakna leh Pathian a taksanna hi a lopi ka sa ahi. Ziak ah chun Abraham chu ginna pa sak in le a um ahi. Abraham malsawmna hi a lopi khop mai a. Tuni tiang ah Israelte'n, Judate'n nêksenlo hausakna go a chênchil uh hi Abraham chung ah malsawmna kha ahi nalai ahi. Kanaan gam Abraham Pathian a taksan ziakin leh a thupiak a zui ziakin Lalpa'n a la pia, a malsawm a, a suan a pâk le ahi pung a. Tua vannuai in a et la pen Israel gam Tuipi Thi khua ahi. Zia tak Tuipi Thi sung ah khun khawvel ah hin nêksenlo ding hausakna go a kisêl guai ti in mithiamte'n a gen u. Kum za sâng tamtak ne leng le vannuai in a nêksenlo ding khop hial hausakna go um ti in mi tamtakte leh gam tamtakte chun zia Kanaan gam hausakna chu a en lau ahi. Zia tak ah a chênchil uh tuni tiang ah a nopsakpiu malsawmna khu Abraham chung ah Pathian lungdamna neucha khat a um ziakin tuni tiang ah hin Abraham malsawmna kha a tan lo ahi. Pathian in mihiam khat chu tungdok ta'ng ka ti phat tak ahileh a haksa lo ahi. A um lai la mang a, a umlo umsak sektu Pathian ahi ziakin, mi hausa leh mi lopi khat chule sumang tâng ka ti leh, a kiheina lam zosia hin a vangsiatsak a, sênna ding piakdawna ding ngawn in a dim a, chawmlo kâl in a mangthai mai ahi. Siampi ting in khat in tungdok tâng ka ti phat tak ahileh, Pathian â dingin a haksa diak lo ahi. A kiheina lam zosia'n vangphatna'n a zuisak a, a kiheina lam zosia'n a lamzang pek a, hetlo kâl in a dingdok mai ahi. Zia Pathian neite chu i hi ziak un tuni hin ei un le Pathian chu tudet in, ama nai zing leu hin malsawmna hi i chan ding uh ahi. Pathian in ei kona hi a mai mai dingin ei ko pua, van go lua ding ah Pathian in ei ko ahi. Van khawpi le van mite leh a lalchutpha leh a lopina zosia chankhawmpi ding ah Pathian in ei ko hi a lopi khop mai. Van go bep lua ding ah Pathian in ei ko ahi pua, khawvel ah go hile lua dingin le Pathian in ei phalpiak nalai ahi. Khawvel hausatna leh lopina zosia i lua ding uh leh i nei ding uh hile Pathian in ei phalpiak ahi. A go zosia lua ding ah hin Pathian in a chate in ei siam uh ahi. Chate chu go luatu ahi. Tunin Khrista go luatu ding i hi ziak un, kingaise mai puai tin uh, i dinmun uh en thak kit in, tunung ah i chan ding uh lopina hi ngaitua thak kit in, tunin kipâk thanuam tak ah Pathian kiang i nai a, zia malsawmna chang ding ah chu ko i hiu ti hi tuni hin ngaitua thak kit in, Pathian lam bêl thak kit leu hin doi um ka sa ahi. Bêl thak thei dingin Lalpa'n ei malsawm hen la. Pathian nai hi thil pha tak ahi. Pathian in ei nai masak a, ei hawl masak ziakin ei un Pathian i nai thei u. Zia Pathian chule i heu a, i hechian tau ahi. I nai nop leh nai nop lo thu chau ah kivat. La thu a thiam chang inla tin, la thu a thiamlo chang ding la hi. La ma'n lampi ni a um a, malsawmna leh hânsia lona a um ahi. Thina leh hinna la masang in a um a, la doi pen pen têl in ti hi tuni hin Pathian in ei koina ahi. Eima doi têlna a thiam chang ding leh malsawmna chang dingin tuni hin Pathian in ei koi ahi. Malsawmna chang ding leh thiam chang thei dingin, Lalpa lam nai thei dingin tuni hin mipite haw zosia ka hung chial nuam ahi. Pathian in mihingte malsawm tâng ka ti phat tak ahileh tena in a te ah a en sek ahi. Pathian in gamsung khat chu malsawm tâng ka ti phat tak leh, gamsung vaihawmte hi a te masa pen a. Gamsung vaihawmte chun Pathian a nai a, Pathian a bel phat tak ua leh, zia gamsung chu Pathian in mal a sawm in a piting in a khangto sek uh ahi. Nam khat chule Pathian siampi ting tâng ka tin, malsawm tâng ka a ti phat tak ahileh, nam puitute a te masa pen sek ahi. Tunin i nam in i khanmaw bawk, i nam in i hat theilonau hi tuni hin ngaitua thak kit hitiu. I nam in malsawmna i channau hi bang ziak a hem ti le ngaitua thak kit leu hin doi um ka sa ahi. I nam masawn leh masawn lona hi nampi puitute khut ah kinga tina ahi. Nam puitute chun Pathian a hung bel a, gentheite chung ah dik tak ah vai a hung hawm a, lang nei sing neilo vai a hung hawm a, hepina nei tak ah vai a hung hawm a, Pathian a hung bel phat tak uleh, nam puitute chung ah Lalpa lungdam phat tak leh, zia nam mite chu Pathian in a tungding sek ah mal a sawm sek ahi. Tuni hin malsawmna chang tâk dingin, Pathian malsawmna leh Pathian go lua tâk dingin, i namte, i chi i namte'n pan la thak kit hitin uh, nampi puitute haw'n le tu sâng ah hoi zaw, pha zaw in pan lang ka tin sêm ing ka ti in i lungthim uh pe thak kit leu hin doi um ka sa ahi. A poimaw pen chu maw, nam khantona ding leh nam masawnna dingin le nam puitute'n Pathian i nai uh a poimaw ahi. Nam puitute chung ah Pathian a lungdam phat tak leh zia namte chun malsawmna a chang sek uh ahi. Khawsung khat in le malsawmna a chan ding leh a khanto leh a khanto lo ding chu Pathian in a te tho tho ahi. Khawsung vaihawmtute, authorityte, vaihawmte'n Pathian a hung nai a, Pathian a hung bel phat tak ua leh, zia khawsung chu a khangto a, a pi ting a, mu thei dingin a khangto sek ahi. Khawsung vaihawmte'n diktatna a hung tâksap a, hepina a hung tâksap a, Pathian a nutsia phat tak leh zia khua leh tui chu a mangthai sek ahi. Bang gual in ka khua siam ing ka tin, bang gual in pan la in ka khua leh tui siampi ting ka ti leu le, Pathian a pan lo phat tak leh, vaihawm leh hausate chung ah Pathian a lungawi lo tak leh, zia khawsung ah chun pitinna a um thei diak lo ahi. Tunin thingtâng gam ah khawsung vaihawmte, hausate zosia'n le zia lam ah hin i lungthim uh pe thak kit i tin uh, ei tungding theitu chu Pathian ahi, ei sumangthai theitu le Pathian ahi ti in, Pathian lam hi bêl leu hen, ei uh kisingsak a, ei uh kisak la a ngai puai, Lalpa'n khawsung poimaw a het talua ahi. Tunin khawsung malsawmna chang thei dingin khawsung vaihawmtute'n pan lai tiu. Khawsung village authorityte bep ahi puai. YVA, ahiloleh philanthropic dang dangte haw, any society ah vaihawmtute'n Pathian i bel hi a poimaw ahi. Pathian bêl in, Pathian nai leu hen, zia phat tak chuleh malsawmna chang tei tei ding hiu. Pathian in ei uh â ding ah malsawmna hi a khâk ahi pua, a phal lo le hi diak lo ahi. Maleh malsawm tâk ding ah i um lo phat tak leh malsawmna chu kichang theilo ahi. Malsawmna dong tâk thei dingin Lalpa'n ei malsawm hen la. Kochuam sung ziang le khangto a, thagau lam ah halthangna tung a, revival tung ding, thagau lam ah kisukthangna hin zing ding i tup ah i doi ahileh, a masapen in kochuam puitu vaihawmte Pathian a te masa ahi. Kochuam puitu vaihawmte hi longtawl gual mai hiu a. Longtawltu chun a tawlkhial ahileh, tuipi chung in a accident a, a sung ah chuangte zosia tuipi'n a kibunkhup ahi. A tawltu chun a tawlhoi nâk ahileh a sung ah chuang zosia a bit sek ui. I gam ah thil tung mun pen gari accident ahi. Christmas kuan ti vel hin a tam nuam diak sek a. Gari accident, driverte chun hoi tak ah gari a tawl nâk nâk ua ahileh chu accident lo ahi. A tawlkhial phat tak ua hileh, a driver pum in, a mipite pum in lamthang lak in a kilek mang sek uh ahi. Kochuam committeete, KKP committeete, KNP committeete, vaihawmte haw hi tuni hin kuang tawl tawhbang mai i hiu a. Vaihawmna dik ah kochuam in vai a hung hawm a, hepina nei tak ah vai a hung hawm a, Pathian bêl zing kawm leh Pathian nai zing kawm ah vai a hop phat tak ua hileh kochuam chu a hal in a hing sek ahi. Kochuam ah kihepina a hung tawm a, mani masialna a hung tawm a, mani ngaidan mai chiapi phat tak ahileh, kochuam sung in natna a hung piang a, kochuam natna a hung um nung chu revival thil haksa tak ahi. Tunin kochuam hi eima ngaidan ah i pui ding ahi pua, eima lunggel bep ah i tawl ding ahi puai, Pathian dong zing kawm ah i chia ding uh hi poimaw ka sa ahi. Tua revival speaker i mission in a hung lâk ah hin, team min siam ding ka lungthim in a um a. Zia tak ah team min ding ah chun Jericho Revival Team ti in ka kimin vo. Jericho kha Pathian hânsia law ahi, sukchip teitei ding ah Pathian hânsia ahi. A sung ah chêngte zosia le sukmangthai ding chu Pathian thu ahi. Israelte â ding ah chun sukchip ding ah thupiak ahi. A sung ah chêngte le sukmangthai ding chu Pathian thupiak ahi. Israelte chun a lau ma mau a, a huphul ma mau a, a kipâk teu lo u ahi. Himaleh, a vêl ua Pathian thu dungzui in, ni sagi vêl sagi a vêl u, a ni sagi ni in vêl sagi a vêl nung un, belam kite a mut u, Pathian a pâk ua chawihoi u, Lalpa Pathian chu min pan ah a kiko lai un, gâlvan a ngai pua, Pathian thilhitheina in kul lopi tak chu a chim tha dup dup mai ahi. A mêlmateu kul lopi tak mai kha a chip masia khan, Israelte chun lauthawngna leh dipchâkna ngen in hinkhua a mang uh ahi. A hung chip phat ah khan, kipâk un ti a ngai pua, Israel lak ah chun revival a tung mai ahi. A chip phat ah khan Lalpa'n gâl ei zaw piak tai, Lalpa'n gâl ei do piak tai a ti ua, numei chapang leh mipite zosia chu Lalpa âng ah chun a lim un a kipâk un Pathian a chawihoi uh ahi. Kanaan gam a lût u, Israel mite â ding ah revival masa pen pen chu Jericho Pathian thilhitheina sukchip ah um ni kha ahi. Tunin thagau lam ah kochuam hal hen la, hung lim hen la, kochuam hing hen i ti ua hileh, eimau tisa, eimau a um sual kul lopi tak mai hi i sukchip masiau chun lim in haldok lo ding i hiu ti hi ka gen nuam ahi. Eima tisa sual kul lopi tak mai um hi suchim thei dingin Lalpa'n ei malsawm hen la. Ziaphat tak chuleh i cham lo in lim hitin uh, kipâk hitiu. Eimau ah duâmna beilo, itsikna beilo, kiletsakna beilo, midangte bang a simlona, thu lo thu sak lona um zing kawm ah hin chu revival hi a haksa deu ahi. Tunin eimau ah sual um hi suchim a, kul lopi tak mai thim lal kulpi i khetchip phat tak ua hileh insung le dam intin, i khawtâng leh i kochuam le hung dam ding ahi. Tuni hin mêlma i dopa hi bang a hem ti hi hawldok thei dingin Lalpa'n ei malsawm zaw hen la. Zia doina ziak ah chun Jericho Revival Team ti in min ka vaw ahi. Pathian malsawmna Israelte'n a chang hoi ma ma ua. A malsawmna don uh hi a khang ah khawvel in le a gen chim theilo leh a gen mangmo malsawmna ahi. Bible sim zosia leh Pathian thu he zosia'n a gen mangmo leh a gen chim theilo chule Kanaan gam, Israel gam, Abraham chung ah malsawmna kha ahi. Pathian in insung khat le malsawm ing ka tin tungdok ta'ng ka ti phat tak leh, a masapen in chate hin a te pua, minu mipate a te masa sek ahi. Minu mipate a en a, mipate'n Pathian a hung bel a, Pathian a hung nai a, Pathian a hung ko phat tak leh, mipate chung ah Pathian a lungdam phat tak leh, Lalpa'n zia insung chu mal a sawm in a tungdok sek ahi. Tunin malsawmna chang tâk ding ah mipate'n a masapen in Pathian bêl hitiu ka ti ahi. Genesis bung 7 châng 1-na, Noa, tulai khang mite lak lak in ka mitmu'n mi dik la hi ti ka hechian tai. Nang leh la insung mite kuang ah chun lût tau in, Lalpa'n a thu malsawm hen la. Lalpa'n tulai khang mite lak lak ah ka mitmu midik la hi a ti hi a lopi ka sa khawp mai hi. Lalpa'n pate haw, nute haw midik ti a simte insung chu a nusia ngailo ahi. Hun khat ah chun haksa tak gual in kilang maleh, Lalpa'n hun a hung chia chia, hun khat ni leh a haksatnau a geldok a, a haksatnau kipat in a kiledok tho tho ahi. Mi pate kham zing ziang, a zi a chate chung ah vaihawm ding, a zi a chate a thalim bêl ahi lam hedok lo ah, a zi a chate chung ah hanip tak ah, hahiam tak ah gamtawi zing, a zite khut thak thengna mang zing, a chate chung ah hânsia leh kampau phalo, bei khalo, zia gual insung, nisin sûn leh jan Armageddon field bang zing ziang insung ah chun Pathian malsawmna hi a luanglut ngailo ahi. Tunin pate haw, ngaitua thak kit hitin uh. Malsawmna i chan leh i chan lo hi Pathian i nai leh i nailonau ah hin a kilang ding ahi. Keima'n Pathian ka nai a, Pathian ka bêl a, ka theitawp sua in Pathian na ka sêm a, Pathian ka bêl ahi. Ka taksang ahi, himaleh ka hau diak puai, ka genthei hi i ti mai thei ui. Ginum tak ah pangtute khan a tawp lam leh a ga thum tak a mu sek uh ahi. Abraham in zia gual malsawmna a chan ding hi a thagum ah a law ahi ti leng le ti khial dingin ka gingcha puai. Kum bangzat a hem, tha bangzat a hem seng ah genthei tak ah a la chiapi kha, ama hin a ga le ne man lo, a suan a pâkte'n a ga a hung nêk uh hi chau nalai ahi. Tunin nangma'n Pathian la bel ziak ah, Pathian â ding ah la kipumpiak ziak ah, nangma chung ah Pathian lungdam a, la na phasep ziak ah, la Pathian ho ziak ah, insung ah malsawmna hung luanglut ding kha ngâk la ah um la hi kha em? Tuni a la sep chu tuni ma ma hi a ga nêk ding la guat leh chu, zia chule Pathian program hilo mai thei ahi. I gam sung ka en a, school kaite, ahiloleh sepna sâng tak tak hung mute, lawtinna sâng tak tak hung mute haw hi, a pu a pa khang ah kipat ah Pathian a la nai insung mite hi deu in ka mu ahi. A pu a pate'n Pathian a la ho a, Pathian a la nai zing insungte chun a suan a pâk, a tu a chateu'n zia gual lawtinna leh malsawmna hi a chang tângpiu ahi. A kâl lak ah chun Pathian ngaisak lo insung kipat ah lawtinna a la um ta leh le a tam zaw hi ti thei ding hi, a pu leh pate Pathian tawh a la kikhen kha lote ahiu. Tunin nang ah kipat ah nangma jal ah malsawmna kha nangma nêk gawlo in, la suan la pâkte â ding tiang in, keima khang ah hin kikhêl zo lo leh le, ka tu ka chate khang ah hin insung boruak kikhêl thei dingin ti in, tuni hin pan la leu hin doi um ka sa ahi. Insung haksatna, vangsiatna tawpkhawk a la tuak le la hi mai thei. Ahi tâk inle, la pu la pate, la nu la pate'n Pathian a la ngaisak lo ahi tâk un, keima khang ah hin insung boruak hi thengdang lam ing ka, keima'n Pathian bêl ing ka ti in tuni hin Pathian nai leu hin doi um ka sa ahi. Mi pate'n Pathian bêl a, Lalpa'n pa lak lak ah, pa dik ah a simte lak ah pang thei dingin tuni hin pa dik in dingin theitawp sua in kizil in pan la leu hin doi um ka sa ahi. Nute haw le, Lalpa mitmu ah nu dik hi dingin pan lai tin uh. Taksa nu i hi bep hilo in, thagau lam ah le nuting hi dingin tuni hin Lalpa bêl thak kit hitiu ka ti ahi. Nu leh pa bep i ngansiau le hi mai thei. Nungâkte haw, tangvalte haw, tuni hin la nu leh pa chau ngansia kin la, la nu leh pa'n Pathian a ngaisak lo a hem, ahiloleh inchen lo chen ngaisak bêk lo ahi tâk inle, tuni hin nangma'n pan la'n lang, keima jâl in insung ah hin kikhelna khat um hen ti in theitawp sua in Pathian nai leu hin doi um ka sa ahi. Pathian hânsia a la um ahi tâk inle, tuni hin keima jâl in insung ah hin malsawmna hung luanglut ta hen ti in Pathian nai hitiu. Pathian malsawmna chang dingin eima lam zawk hi kisiam fel hitiu ti hi mipite haw, nungâk tangvalte haw ka hung chial nopna ahi. Lekha simte kiang ah ka gen nop chu, ha sim in sim unla, tup khat nei unla, lawting teitei dingin kisau inla del le chun uh, upate'n savawmpi mat gua chun ngalchang a man hi a ti. I tupna tiang i tun lo tâk inle, eima kihinsua theina ding tiang bêk mudok hitiu ka ti ahi. Zia mu theina ding ah chun Pathian i thasuak lo hi a poimaw ahi. Tupgil tak nei in, Lalpa, zia ka doi leh ka tup ahi, ei lawtin in ti in Pathian kiang pauchap leu hen, Lalpa'n ei pe talo ding ahi. Lalpa'n ei uh â ding ah it a nei puai. A hausakna leh a lopina zosia, pilna leh thiamna leh it a nei puai. A Pathianna le ei uh â ding ahi. Van khawpi le ei uh â ding ahi. A go zosia nei ding leh a Pathianna, a thilhitheina le ei uh â ding ah Pathian in a it um lo ahi, ei uh â ding vek ahi. Goluatu ding ah têl i hi ziak un tunin Pathian in malsawm ding a nuam a, Pathian in ei tundaw ding a nuam a, ama i het zing ding a nuam a, tuni hin malsawmna chang tâk dingin khanglaite haw'n le a thak tak in Lalpa lam bêl thak kit leu hin doi um ka sa ahi. A tawpna ding ah ka gen nop khat chu, nu leh pa lungthim natna in um puai tiu. Nu leh pa lungthim suna zing ziang, nu leh pa doidan hedok zo lo, a umsa nêkdaw ding mai mai lunggel, sum leh pai khoi a hung kipan ding a hem ti gel kha lo, a nêk ding lam chau buaipi i hi khâk tâk un, i chung ah i nu leh pa lunggel, a kinepnau kha bang a hem ti hi tuni hin gel thak kit leu hin doi um ka sa ahi. Chapa la hung piandaw a, chanu ah nu gilpi sung ah kipat a la hung piandaw a khan, la nu la pa'n la chung in du thu a sam ui ti hi hemil kiu inla, chapa ka nei ta hi lam bang a hem ka lungkham ding. Hung lian intin, lekha hung sim intin, ahiloleh service hung bawl intin, hung sêm thei intin, hung bawl thei intin, ka tha hung sâng intin, keima khang ah ka du ka nêk zaw lo chu ka cha khang in, ka cha jâl in ka du ka ngai ne zo ta'ng ka ti. Nu leh pa'n nu gilpi ah kipat i piandaw ni un du thu a la sam uh ahi tai. A nêk zaw lo ding, a nêk zaw lo nêkna ding ah a kinepna chate i hiu. A nei zaw lo, kei khang in genthei in, van hoi van pha in kivan zo lo leng le, ka cha jâl in, ka cha khang in van hoi van pha in kivan zo ta'ng ka ti chu nu leh pa kinepna hilo maw? Ahilole, ka cha'n service hung bawl intin, a tui tui, a hoi hoi, a pha nei ing ka tin, ka cha jâl in, keima khang in mi pha zo lo leng le ka cha jâl bêk in ka cha khang in mi hung pha ta'ng ka ti, nu leh pa kinepna leh du thusam ahi. Tunin nu leh pa du thusam, la tuisik la hi a kipat a nu leh pa'n la chung ah du thu a samna zosia kha kingakna theilo ah la hung um phat tak leh nu leh pa â ding ah chun a thi tabang ahi mai ui. Nu leh pa chu a thisa tabang in a kigel mai uh ahi. Tunin nu leh pa kinepna supi ting ding, nu leh pa haksatna kipâksak ding, Nu leh pa puak gik dawn zangkhai dingtute i hi ziak un, tangvalte haw, ka tha'n sêm in ka tin, nu leh pa in kin nga pua'ng ka ti in, pan la thak kit leu hin doi um ka sa ahi. Pathian jâl in tuni tiang ah hin nu leh pa kiang ah sum don kha nailo ka hi. Ka neilo le keng ah chia ziang ka hi. Program ka nei le, sum ka neilo leh, sum ka mamaw, sum ka nei puai, ei pia'n ti nuam lo ka hi. Nu leh pa chu ka simmawna lam zawk ahi puai. Ei piak uh leh le la nuam ngailo ka hi. Program zia tak ah hin zia tak mun ah khan um ahi, sum ka nei puai ka ti leh, a program huam ding ah kha mat tak ah kipan mai ka hi. Nu leh pa kinepna hi bang a hem ti hi khangthakte'n ngaitua thak kit leu hin doi um ka sa khop mai. I Khristian nun, i Khristian hinau hi midangte'n a nêk theilo sekna, midangte â ding ah gathum ahi theilona, etton tâk i hi theilonau hi eimau lam hi a dik lo sek ziak ahi. Tunin Pathian nei ah Pathian bêlte chun a sep ding a he mai a, upat chapan ziak ah pitinna ahi diak pua. Khrista neite chun pitinna a nei ui. Khrista bêlte na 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 chu Pathian thagau chun a sep ding a hetsak a, a sêm un thilpha a he mai uh ahi. Tunin Pathian thagau kikaihuaisak dingin Jesu min in ka hung chial ahi. Nu leh pa kiang ah demand bawl bawl zing. I unauteu in a neu lai leh lungsiat man a i vâk leh, a hung len nung leh kichat man a i vâk leh a la tiu kha, tulai i gam sung ah hin a dim set in a um ta ahi. Zia kha lei bawl piak lo, lei chawk piak lo leh, ahiloleh phone thak lei chawk piak lo leh lekha sim talo ding ka hi. Ahiloleh gari neu lei chawk piak lo leh thingnuai mi lût ding ka hi, tai mang ding ka hi. Chate kikhailum ding lawm lawm, thingnuai mi lût a tai mang a tai chavai ziang ding lawm lawm, nu leh pa'n a ngai ngam lo ziak ah bat leh tham a hawl a, neilo san san a mi kiang ah maise phun phun ah va hawl a ei bawl piak uh le hi mai thei ahi. Tunin khangthakte haw'n zia gam ah hin i lungthim uh pe thak leu hin doi um ka sa khop mai. Nu leh pa'n a chate mêlse tak leh mi lak ah mualpho tak ah um ding a ngai ngam lo ziak ua thilpha tamtak a haksa leh le ei bawl piak sek uh ahi ziakin, nu leh pa hi chu a man um dingin phût da hitin uh, i sep i bawl tâk in le nu leh pa kiang ah hin zia hi lei bawl piak man dingin, zia kha lei chawk piak man ding ah ka bawl ding ahi ti lam zawk in lâk da hitin uh. Nu leh pa nopsakna ding ah chun nu leh pa kinepna kei ka hin sêm ing ka tin, bawl ing ka tin, ka nu leh pa ka kipâksak ding ahi ti hi tunin i Khristian nun tawh kituak le ahi ziakin khangthakte haw'n Lalpa lam bêl in insung lam in i lungthim pe thak kit leu hen, zia phat tak chuleh Lalpa'n insung ah malsawmna pia'n, eima hinkhua in le taksa leh thagau in malsawmna tamtak ei pe ding ahi. Pathian malsawmna dong tâk dingin nu leh pate, mote, têkte, khangthakte haw Lalpa lam bêl thei dingin Lalpa'n a thu ei malsawm piak hen la. Pathian thu lopi tak mai tangval M. Sasâng i revival speaker uh pat in ngaitha zo tau a. Tuni tâk hi ama thugenna hun nunung pen ahi. Kipâk um i sa tak zet a, revival speakerteu hi Pathian lungsiatna'n a program uh le tight ma ma ziang a. Diakin tulak hi COVID-19 coronavirus ziakin lockdown ahi. Amau le program tamtak mang theilo in a um u ziang ta maleh le, office in zia gual program i siam ngaikhawk in amau in le hun man tamtakteu hung mang in Pathian thu lopi tak takte genpiak u. Lalpa'n a le tamtak ah a mat to zel i doisak a, malsawmna nâk kochuamte â ding ahi dingin i doisaknau i lan bawk uh ahi. Pathian pâkkhawm dingin kisai tin uh, la puitute'n la ei hung puipiak intin uh, la i sak khawm zaw phat u le, pauchapna ni hun u khâk dingin kisai tiu. Tu'hin la puitute hun i pe tau ahi. Khristian Labu la number 34. A hepina ka chawl in ka Pa'n ei he tai. Pauchap hitiu. Lalpa, Home Crusade program ni 13 ni lai zan tiang nangma'n lei pui tung a, la umpina ka chang tak zet ui ti ka het ziak un la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Tuzan hun ah hin la chanchinpha tungtawn in la mite lak in nangma hung kipuang thak kit inlang, a thu ka ngaithâkteu bei mailo ah Lalpa, ka hinnau siamphatu leh ei siam thaktu hi dingin nangma'n mal ei sawmpiak ta'n tin la malsawmna ka hung don uh ahi. Lalpa, hun nuam tak mai lei matpi a, la pâkna la ka sakteu tungtawn, la thu ka ngaithâkteu tungtawn in nangma'n lopina hung chang inla, la chate'n maljawlna ka donna ding uh hung hi theina ding leh nangma lam ka nainau leh kalsâng ka sebenau hi thei dingin mal ei hung sawmpiak in tin la maljawlna ka hung don kit ui. Hun ka nei nâk lai dingteu zing nitâk hun ah le nangma'n Lalpa, la umpina chang ah, bangma gam sung ate, mimal thu ate, hisêlna pang ate leh buaina bangma umlo Lalpa, ka hunteu chai thei dingin, ka mang kit thei ding leh a hun tak ah kimukhawm kit thei dingin nangma'n hun pha ei siampiak kit dingin le la panpina ka hung don ui. Mun tin ah a la thiltute zosia â dingin Lalpa, ka hung don kit u, nangma'n a lungthim un na sêm inlang, nangma a lungthim uh kipuang thak ah la lopi zia hi Lalpa, zia Home Crusade tungtawn ah la thu lopi zia leh bel tâk Pathian la hi zia leh Lalpa, aw la thu ka ngaithâk gual u, nangma bep hi nai ah nangma bep tawh chêngkhawm ah bêl ding ka hi dan uh he tungtawn thak thei dingin nangma lungsiat tak mai in thiltute zosia leh zia Home Crusade program a la simtute zosia la thagau numpi ah malsawm dingin la malsawmna ka hung dotpiak kit ui. Kipâk thu gen kawm in zia zosia chu ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don uhi. Amen.